Faatalofa i le faafofogaaga a le atunuu i lenei foi ua tatou feiloai i le tatou polokalame masani o tala taulogologo o mea na tutupu i Samoa. I tatou tala taumua, ua faailoa e le pule o le fale taavale le Magic Taxi Stand i Matautu le Susuga Malo Samu e faapea e i ai le feteenaiga i le lisi na muai muamua faailoa e le LTA ma le lisi lea ua faamautu mai le taimi lenei e pei ona toe auina mai e le LTA lea ua amata faamamalu. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Ia faafetai, ia aua o lea na ou, au ia na aumai loa le send mai le lisi muamua ia, na ou vaavaai ai, ia matuai tele lava o le, o le, o le mea lea e tupu i le lisi lea sa sau muamua, ona e tele le pito mai, a, faataitaiga ia o le sau mai i tai taulaga i Moataa i le falesa e $8 10 sene, ia e sau alu i Fagalii e $7 30 sene. Ia o le sau mai le taulaga i le Ofisa o Leoleo ma le Ofisa o Niu Sila e $5 10 sene, ae alu i le falemai e $5. A lea la ua toe sau le suiga la ua i ai le lisi lea ua toe faasao mai, ia matuai faamalieina. Tailo ai i se isi se isi fale taavale ma se isi ave taxi po le a o au ia matuai faamalieina i le i le manaia o le toe faasaoina mai o le lisi la ua i ai. Lea la ua sau le suiga, ia la ua manaia la ua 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 fetaui lelei lava siitaga la ua i ai, la ua $6.50 luga o le falemai. Ia $5 10 sene i le Ofisa Niu Sila ma faasolosolo mai ai i le Aki, ia ma i Matautu i le mea lea matou te i ai, ia matuai manaia lava le faafetai i le LTA mo le faatoatoaina ma le taumafaiga foi o le lisi, ia aemaise le Malo o lea sa pasiaina mai le faia o le lisi fou mo matou. Faafetai. I nisi o tatou tala mai le Faamasinoga Maualuga, ua teena e le Faamasinoga le talosaga a le Afioga Masemooni Suaoka, o le sa avea ma faiaoga ulu a le Manu Samoa, ina ia taofia le lauina o lona faasalaga e pei ona faamaonia ai moliaga e valu e faasaga ia te ia. Ua faailoa lea faaiuga a le Faamasinoga i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei lea e pei ona taua ai le teena ai lea e le Faamasinoga o le talosaga Masemooni Suaoka. Peitai ane, o lea ua faailoa i le se faaiuga a le Faamasinoga le talia ai lea o le talosaga a le Afioga Masemooni Suaoka lea ua tuuina atu i luma o le Faamasinoga Toe Iloilo po o le Faamasinoga o Apili e toe iloilo ai ia moliaga lea ua faamaonia e le Faamasinoga e faasaga ia te ia. I le pepa o faamatalaga e pei ona taua ai e le Faamasinoga i sana faaiuga pe afai e le mafai ona iloiloina le talosaga o le toe iloilo e pei ona finauina e Masemooni Suaoka e tauala atu i lana loia, le Afioga Leinafo Tamalagi Strickland, o le a faapena loa ona toe foi atu le mataupu i le Faamasinoga mo le faatulagaina o le aso e toe fofogaina ai le faaiuga a le Faamasinoga i lenei mataupu. E valu moliaga ua faamaonia agai i le Afioga Masemooni Suaoka e aofia ai moliaga o le toso teine, faia o ni uiga mataga, atoa ai ma sauaga po o faaoogalima mataga, lea na faamaonia na aafia ai ni tamaitai se toalua. I nisi o tatou tala, ua faafetaia le Afioga Tuaaupepe Asiata Jerry Wallwork ia le tapuaiga a le atunuu a o toesea ai le aumasii a Samoa mo taaloga o le Malo o Taupulega. O se auiliiliga lenei o nei tala. Muamua e faafoi le viiga i le Atua, ia lea ua toe taunuu mai fanua le tatou au. E ui lava e le o atoatoa mai le au, ia lea ua aumai se isi vaega o le tatou au. Ia, viia le Alii i lona puipuiga ma lona alofa, ia lea ua malupuipuia le toe foi mai atunuu, ia atunuu mamao, ia viia foi le Alii i se taumafaiga vaivai sa taumafai atu i ai le tatou au. Ia masalo le toe po malae o na ua silafia e, ia sa silamio foi i luga o TV ma faasalalauga, ia o le tasi le tatou pine siliva, tasi le pine ulu. Ia, o le tuuga faatasiga lena o Team Samoa, sa taumafai uma lava le toatele. Ia, sa i ai foi le ma faamoemoega maualuga atonu e toe ausia nisi pine, ia peitai, ia ua le ogatasi foi ma tulaga foi e i ai le tauvaga, ia e fai lava si tough foi o le tauvaga, ia. O le Commonwealth Games e le o se tamai faamoemoe, ia, Malo Taupulega, ia, o lo o taufai finau uma foi atunuu, ia, ae ia, ua le iloga ai foi ona tini le, ia, tusa ai ma le tatou aumatutua, ia, aemaise foi nisi foi o sui pei o susuga ia Alex Rose, lea sa pigi apa mea i taaloga o le lalolagi i tausaga ua mavae, ia sa i ai foi le faamoemoega e, peitai ia sa, ia ua le taunuu foi le mea pe le sini o le faamoemoe pei ona i ai. Ia ui lea, e i ai lava le manatu sa maualuga pea le taumafaiga a Team Samoa tuufaatasi. Ia atonu o se mea lena e build i ai aua foi le lumanai, o lea foi ua lalata mai le Olympeka i le 2028. Ia faapena foi lea tausaga i Tahiti i le tatou Pacific Games. Ia o lea ua toe tapena i ai le tatou au aua lea faamoemoe. Mai le Matagaluega o Aoga, o lea ua faailoa i se pepa o faamatalaga mai le Matagaluega o Aoga le faailo ma le faapupulaina ai lea o le tulaga o taamilosaga lakapi a fanau aoga e le gata o kolisi maualuluga faapea foi i aoga tulaga lua. O lea ua faailoa i le pepa o faamatalaga le resitala aloaia ai lea o ia pokalame o taaloga lakapi a aoga i le iuni fou e pei ona faavaeina lea ua faaigoaina o le Samoa Rugby Football Union. Ma o i lea ua atagia mai ai le malosiaga ma le mautū lea o le iuni fou lea ua faavaeina e pei ona lagolagoina e le Malo. O le taamilosaga lea fanau aoga o lea sa i lalo o le pokalame a le Union Lakapi Samoa. Peitai ane, o le faasee ese o le lagolago a le Malo mai le Lakapi Samoa ma ua lea ua aloaia ai le Samoa Rugby Football Union e pei ona i ai le toatele o kalapu eseese ma iuni i totonu o le tatou atunuu, atoa ai foi ma nisi sa avea ma sui o le Komiti Faafoe a le Lakapi Samoa lea ua faauluulu i ai ia le lakapi fou po o le iuni lakapi fou lea ua faavae e le Malo, atoa ai ma nisi o sui tuai a le Manu Samoa lea ua ave le latou lagolago i le lakapi fou e pei ona faavaeina ma faaigoaina o le Samoa Rugby Football Union. Ma le tatou tala mulimuli, i le tuanai ai o nisi o vaiaso lea na faalauiloa ai le maliu ai lea o se tama taalo pe fano ai le soifua o se tasi o tama taalo i le taaloga lea na faatautaia i le va o le kalapu a Apia ma le kalapu a Malisi, o se alo ma se tama fanau mai le itumalo o Siumu, lea ua faailoa i se pepa faamatalaga mai le lakapi liki o se gasegase lea na mafua ai ona fano le soifua o lea foi tama taalo, le susuga ia Saveatama Faamavaega. O se itu e pei ona agiga i luga o upega tafailagi ia se tasi o vevesi lea na aafia ai tama taaalo seia oo foi i le aumaimoa na laga atu i totonu le foi na aafia e pei ona molimauina i luga o ata i luga o upega tafailagi. O lo o faasolo ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo i le vevesi lea na latou tapa ai le mamalu o le atunuu so o se tasi o lo o i ai ni ata video sa pueina i lea taaloga e ao ina faaooina atu i le Matagaluega mo a latou suesuega. A o lea ua faailo e le se pepa o faamatalaga mai le lakapi liki, o le na maliu pe o le na fano le soifua i totonu o le malae i se taaloga lea sa faatautaia i nisi o vao kalapu totonu lava o le atunuu, o se gasegase po o se ma'i oso faafuasei lea na mafua ai ona fano le soifua. Taualuga na o tala o lenei aso, tatou feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia.